Zan no dilam, malore dilam, ar kessú nai baki. Ma boinor izzoti sailam, decor hókor lagi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 4 tarík Epril, 2025, cúkkurbar. Duniya bérot asé de tamam Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri koumi hóbor, foila hóbor óiye de, aijja binnaloti lagatar Mongdur uttore zalem terrorist Mog bagi adde Ruáinggar freedom fighteror dormiyanor mazé bari mukabela ókkol solat asé. Foila lorai cúru óiye de binna takriban 10 baze loti Mongdur uttore Lobbor elaka Cáh Bazaror lamattú eriya yiánor mazé. Foila garaunor local report mutabek binnar thaimor mazé zeéñtte mukabela lorai cúru óiye héeñtte Ruáinggar freedom fightere bari takotor sáñte Mog bagire mukabela goijjé, ar Mog bagi beci beci hálak óiye, yar baade zohóm óiye. Yar fore duijjar thaimor mazé Mog bagiye takotore baráiyare edda hottú drone hamla goijjé, ar edda hottú dhoóñr dhoóñr lanaijje, bonduk ókkol maijjé. Yar fore Ruáingga freedom fighteror torfóttu uggúa nojuwan fouji cóhid óiye, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah tabarak wa taalaye tañre usila banaiyare Arkanore azad gorók, Ruáingga koumor hók dilai dibálla buliyare Allaye toufik douk. Yar baade lagatar mukabela jari accíl, ar háñzoinnar thaimor mazé bek ói giyé goi, zar zar saide tete bek zonor fore ehón foijjonto nizam, mogor fura din lorai mukabela jari accíl. Yar baade ehón ehón Mog bagir torfóttu aró oinno oinno zagattú endilla Mog bagi ókkol anedde asé, ar zaga zaga dhoóñr dhoóñr hátiyar ar dhoóñr dhoóñr drone loiyare hamla ókkol goríbar endilla aró toiyari ókkol gorédde yiáno local report faa giyé. Héndilla ódode goto fóoru háilla Mongdur doiniyó lagatar zalem terrorist Mog bagi loi Ruáinggar freedom fighter loiyare zaga zaga lorai mukabela ókkol óat asé. Sirif goto háilla adde fóoru dui dinor mazé takriban tinnó foijjonto Mog bagi loiyare mukabela óiye, ar Mog bagi ókkol kafi nuksan óiye, lagatar Mongdur doiniyó lorai mukabela ókkol jari asé. Yar baade tamam duniya bérot asé de Ruáingga bái boinain beggúlune hás gorí dilottú Allar hañsé ruju óiyare dua gorí beggúlune Allah tabarak wa taalaye Ruáinggar freedom fighterore usila banaiyare Arkanore Ruáinggar banaibálla ar Arkanor azadi Ruáingga koumor hók hásil óibolla buliyare etminanor sáñte, sokunor sáñte ar dilor mazé jozba rakí Allar hañsé ruju óile incáallah biiznillah zorur Allaye nosurot goríbo, Allaye kamiyab gorí dibo. Kiyólla ummid beci boro ciz, ar ummid zodi no táke de óile honó ciz kamiyab no. Hétolla ummidore muúntu rakíyare zedún onora dec bidecot onora añára Ruáingga zati así beggúlune ruju ói. Goto hoyek din loti óiye lagatar Romzanor ahéri háfta lotiyare zalem terrorist Mog bagire Arkanor mazé zaga zaga endilla lorai mukabela loiyare Ruáinggar freedom fightere nuksan ókkol gorér. Yar baade zoruri hóbor óiye de, zalem terrorist Mog bagiye Arkanot Mondu Busdongot kessú Ruáingga ókkol asé de, híinore zulum goríbolla ar híinoré dhoilla bodhoilla plan ókkol goríbolla buliyare ehón zaga zagat endilla Ruáinggar freedom fighter loi mukabela ókkol soledde. Iínore bordac gorí no fari Ruáingga ókkolore zulumor zoriya banaibálla buliyare endilla kucíc ókkol gorér. Héçe bútore oinno zagat, oinno thoónot, oinno elakat asé de endilla Mog bagi ókkoló kessú Mondut hás gorí zeçé zeçé ehón lorai mukabela soler héndilla zagat aniyare operecon goríbolla endilla toiyari ókkol gorédde iín Mogor midiyar mazé lagatar lekát asé. Hákigotor mazé zeéñtte Ruáinggar freedom fighterore nuksan gorí fare, héeñtte ítara héddur takotor uore hotá nohoó, yar baade dhoilla bodhoilla purbogonda misá jútha ókkol nogoré midiyar mazé ai, zeéñtte Mog bagittú nuksan ó, héeñtte ítara acanokor mazé zalem ókkol beggúlun afosor mazé ittifak ói zagói, óiya noóiya hámla ókkol Ruáingga zatir uore goré, ar dhor golai dibolla, hátiyaror bol daháibolla buliyare héndilla hodún hórkot ókkol goré de híin ehón arekbar cúru goijjé. Romzan Córifor las háfta lotiyaré hás gorí Mongdur doine uttore ziín lorai mukabela ókkol soler, iínore bordac gorí nofarí ehón Mog bagiye bicí dhoilla propaganda ókkol gorér, iínoré boçái coçáiyaré Mog bagir midiya ókkolé duniyar muúntu pec gorér. Hákikotor mazé Ruáingga ókkol ziín ehón Arkanot asé, hítararé dóñk dibolla, hítararé komzur goríbolla, ar ziín Bormar mazé oinno koum ókkol asé, híinoré Ruáingga koume dhoilla bodhoilla gorér, pablik marer héen hoói ekkán boro fítina tuillé de yían óiye dé sair zon pablik Mogoré óiya noóiya fotó bídiyo banaiyaré iín Ruáinggar fíridhom fáitaré maijjé dé héen hoói dhoóñr fítina ekkán foida goríbolla bóliyaré kucíc gorér. Hás gorí Ruáingga zatir zedún ehónor yut nojuwan ókkol sócal midiya estemal gorór ar oinno oganaizécon loi ar endilla nius pefar ókkolor mazé report wagaira dódo asé beggúnottú yíanor uore kondem gorí ar Mog bagir midiyaye Mog bagiye iín boro fítina goríyaré kessú Ruáingga ókkol ehón Arkanot asé dé, híinoré yó zulúm goríbolla, nosól kúci goríbolla bóliyaré ekkán zoriya banar héen hoói tamám zaga ókkolor mazé Ruáinggattú mehénnot gorónnan becá-becí zorurot óiye. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, gotá háilla zibá BIMSTEC Thailenor ittéhadi hoiyekkán decór raza ókkol asé dé mitin híba óiye dé héçe hás gorí Bangladecór ehónor raza Dhoktor Muhámmod Yunus íbar kétafor mazé Ruáingga ókkolóre wafes nizaibólla ar Ruáingga ókkolór mutallek ehón ehón Bormár mazé óiye dé solódde hálotor uore hotábattára hoiyé dé héçe bútore ekkán hóbor yían ehón midiya, sócal midiyar mazé bicí solodde asé. Hóbor yían óiye dé Dhoktor Yunuse ittifak goijjé Bormár hókumot loiyaré tekriban 1,80,000 foijjonto Ruáingga ókkolóre wafes dibolla ar Bormáye wafes loibolla bóliyaré. Aró endilla verifikéconor mazé tekriban 70,000 foijjonto sáik gorédde asé. Héndilla kessú hotábattára hoiyé dé yíanoré hás gorí ehón ehón midiya ókkolor mazé bicí solodde asé. Motolob, yíantu ekkán sówalo aiyé dé asé, zibá Bormár zalem militarir sordar Min Aung Hlaing asé, íba loi ar Dhoktor Muhámmod Yunus loiyaré mulakat óiye dé héçe, ar mitinor ejendar mazé yó Ruáinggar mutallek Dhoktor Yunusor hotá ar tokorir ókkol asé dé héçe, ziín hotábattára ittifak óiye, ehón Arkanor mazé militari kaunsilor honó hókumot nái. Ar hás gorí Rengunor mazé foijjonto bicí zaga ókkol militarir kobza kontrolor mazé nái, sirif Naypyidaw gán asé dé asé. Yárbaade Ruáingga ókkolóre wafes nizaibólla ziyán militari kaunsil loiyaré, Bangladec loiyaré muttefik ittehadi boner, yíanor uore ki asór foribó hén hoói kessú maincór nozoriya yó báfi nofaredde héndilla asé. Yárbaade arekkán ehón ehón Arkanor mazé militari kaunsil uçí zaigói baade Moge kobza gorí ar Mogor átor mazé kontrol asé. Ze Mog bagi Mog zatiye Ruáingga ókkolóre fottí sekene sekene nosól kúci jenosaid gorér ar Mogor torfóttu yíanor mutallek honó hotá nohoódde asé. Yíanor mazé hás gorí Ruáinggar janor malor wafesir zar tamám cis beggúlun hondilla goillé muttefekor sáñte óibo, ar zendilla hotá hoór héndilla ham loiyó bodolibó dé, héndilla ekkán rasta nozoriya nodekér hén hoiyaré yó becá-becí midiya, sócal midiyar mazé toskara gorédde dahá zar. Yárbaade Arjentina kuthóttu Bormár zalemor sordar Min Aung Hlaingalla Interpol loiyaré warning niyalaiyé dé yían hoçé giyé goi hoiyó kessú maincé toskara gorér. Buzóiya fúnoiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.